Ja, do schau her. Nur herumspazieren gehn. Oh. Ich würd mal sagen, der Level ist ein bissel umfangreicher. Voller Blut und Tode. So wie jeder. Pass auf, erst mal ein bissel sammeln. Damit ich was zum Ballern hab. Ach, da drin. Wie komm ich da rein? Oh, das treff ich nicht. Aber ich glaub, das beruht sich auf Gegenseitigkeit, gell? Der freut sich auch nicht. Hey, er da. Er, der Dodi. Das ist ein Schalter? Nicht, gell? Das ist nicht der Schalter vom Walter. Hallo Freunde. Ah, da drinnen. Wo ist er? Du warst es nicht. Der war das. Scheiße. Out of money. Also Munition money. Wobei, geht aber eh ganz. Bin ein armer Marine auf dem Mars, gell? Ja, um Gottes Willen, der Große. Alter, das freut mich am wenigsten. Da bin ich fort. Hau auf und davon. Wobei, ich hätt die Minigun. Ich schau mal da hinten. Da sind noch die leichteren Gegner. Der kommt aber nicht, oder? Normalerweise nicht. Papa, was hat das gemacht? Leute, das ist eine Falle. Schon, gell? Das hab ich schon gerochen. Ja, wo ist der da? Oh, komm du her. Der Mann war ein bissel schnell unterwegs. Na komm, jetzt bist du aber arm dran. Aber sehr arm. Das allwissende Auge, oder was? Oh, da ist der Teufel schon, um Gottes Willen. Der Teufel persönlich. Was aber ein Secret? Wo? Was? Ein Secret? Wo ist das? Mann. Mag ein Secret haben. Brauchen wir eine Plasmakanone. Für den Teufel. Scheiße. Wo dann die schon? Papa, wie schaut aus mit Munition? Ah, ein bissel was. Also, mein Gegner noch und nöcher. Oh, das war ein Fehler, ha? Der Fehler meines Lebens. Ah, do schun her. Das is emol richtig. Für die Zeit. Was hab ich des? Brauch ich gar net. Aber ich konnt mi gern haben. Das Einzige, was ich brauch, is Munition. Pass auf, von do bin ich kemma, gell? Was hab ich do? Hinterhältige Sau. Oh. Der Deiwi. Also sein Bruder. Ja, pass auf. Wie mach ich den kalt? Den Sauhund. Pass auf. Oh, Scheiße, do hab ich selber getroffen. Künstlerpech. Wow. Scheiße. Also mal, jetzt hat en zerrissen, gell, vor Freud. Wer? Noch einer, oder was? Auf ein Neues, Freunde! Hallo, Baby! Oh, da muss ich sagen, der Häcksel, gell? Schau dir mal das an, eine Minigun. Die Säcke. Nicht nur eine Minigun, meine Minigun. Wo war denn das jetzt? Wie schaut denn aus? Medikit. Ja, pass auf, da ist der tote Marine. Da haben wir da wohl schon mal, gell? Kann nicht sein. Ja, pass auf, irgendwo. Gibt da was zum Abstauben, oder? Hinfort mit dir. Was soll denn das sein? Ein Secret, jawohl. Aus der Bahn. Ja gut. Da drüben geht weiter die Rüstung. Eine Rüstung. Also mal, wo bin ich reingekommen? Von da, gell? Die Rüstung. Wie komm ich da rauf? Alter, da bin ich gekommen. Wie schaut denn da aus? Da brauch ich einen Key. Den hab ich gar nicht. Ein Key, ah, da ist er ja. Die Rüstung hätt ich schon mal, gell? Jetzt brauch ich grad noch den Key. Mein Gott, schön. Eine Treppen. Die brauch ich gar nicht. Der Schalter war relativ unnötig, eh. Wer kommt denn da? Ach so. Wie schaut da aus? Gibt da was? Ja gut. Keine Schalter. Der blaue Key. Mann, ich kenn mich nimmer aus, gell? Da waren ma schon mal. Da hamma aa schon aufgeräumt. Scheiße. Wie schaut da drüben aus? Wer schießt? Der letzte Krieger, ha? Wie kommen da uff? Sehr schön. Das Monster vom Dachboden. Da geht er uff. Ich glaub, da waren ma schon mal, gell? Ja, wer war denn das, hä? Oh, wo bin ich? Ah, da sind ma schon. Ach, da erinnert. Na gut. Ich mein, ich räum gern ab, gell? Und jetzt geht's noch. Pass auf, da hinten auf. Ich brauch den Key. Nicht gern. Die brauch ich nicht. Hallo Key. Ah, da unten, ha? Da ist er, seht das? Ah, da sind ma. Na gut. Den Key hab ich, gell? Wie geht denn uff? Was hat er? Was? Unnötiger Schaden. Und eine Pumpgun. Wow. Wollt doch meine Plasma-Gun haben. Ja, pass auf. Da waren ma schon, gell? Das blaue Tor, wo war denn das? Das war doch irgendwo in der Naht, oder? Kann das sein? Oder nicht? Ah, da ist. Oh, was ist denn da los? Und es geht aus, jawohl.